Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bienvenue sur ma chaîne Apprendre le français avec Monsieur Sharaf. أولا بغيت نقدم لكم في هذه الحصة ولا أنتيغون. في هذه الحصة vous allez bien comprendre أنتيغون. في هذه الحصة في هذه لا فيديو غتخرج فاهم ولا أنتيغون ما يبقاش عندك فيها شي مشكل. Tu vas comprendre toute l'histoire d'accord concernant أنتيغون. هاد الطابلو ما تفرجش فيه غادي نخليه لكم في الرابط ديال لا ديسكريبسيون وغادي تيليشارجوه من السيت ديالي Prof Sharafi. Voilà, site ديالي هو Prof Sharafi. Donc, c'est bien. Alors, باش نفهمك أنتيغون. Alors, tout d'abord, غادي نبدا لكم بواحد petite présentation ديال واحد donc l'arbre généalogique. Voilà, d'Antigon. Alors, خاصكم ضروري تفهموا. Voilà, donc l'arbre généalogique d'Antigon. Alors, l'arbre généalogique, c'est-à-dire la famille d'Antigone. Qui sont les membres de la famille d'Antigone et c'est quoi le mythe d'Oedipe? Voilà, le mythe d'Oedipe. C'est bien. Alors, le mythe d'Oedipe, je cherche une feuille. Voilà, voici. Alors, c'est bien. Alors, donc, pour comprendre cette histoire, on doit comprendre, d'accord, l'arbre généalogique, voilà, de la famille d'Antigone. Alors, la famille d'Antigone, elle est composée, voilà, de qui? Voilà, tout simplement, Antigone, Ismène, Éthéocle, Polynice. Alors, ici, c'est pas Laios, c'est Oedipe. Alors, c'est quoi l'histoire? Alors, l'histoire, c'est que il y avait un roi qui s'appelle Laios, marié à une reine qui s'appelle Jocaste. Voilà, donc c'est dans l'Antiquité grecque. C'est bien. Alors, le souverain, voilà, qui s'appelle Laios, marié à une femme qui s'appelle Jocaste. Alors, شنو وقع؟ جاءهم واحد voilà بحال الخبر واحد التنبؤ بأنهم ils vont avoir, d'accord, c'est bien, يعني Laios et Jocaste, ils vont avoir un garçon qui s'appelle Oedipe. وهاد Oedipe, qu'est-ce qu'il va faire? Il va tuer son père Laios بلا ما يعرف et il va épouser sa mère Jocaste بلا ما يعرف. D'accord? C'est bien. Alors, Laios et Jocaste étaient les souverains. بحال قلتي ملك وملكة على واحد لا royaume qui s'appelle Thèbes. D'accord? C'est dans l'Antiquité grecque, c'est-à-dire ما يسمى حاليا باليونان. Alors, جاءهم واحد الخبر d'un oracle. Et qu'est-ce qu'il disait cet oracle? Que ce garçon, il va tuer son père et il va épouser sa mère sans qu'il le sache. Alors, comment? Le mythe d'Oedipe, c'est que ملي تزاد عندهم هاد الولد أوديب ولا قرروا انهم يتخلصوا منه. شنو طلبوا من واحد سيرفيتور انه يديه للجبل ويوضعوا تما ويخلي الحيوانات المفترسه تاكلو. الوغ هذاك لو سيرفيتور ملي دا أوديب ولا الجبل بقى فيه هو يربطو بواحد مع واحد الغصن ديال الشجره و رجلو غتنفخ ليه. هادشي غيتسمى أوديب ما يعني بالعقده. داز واحد الراعي الغنم كينتمي لواحد المنطقه سميتها كورانتس. ولا واحد المملكه سميتها كورانتس. هاد المملكه كان عندهم واحد الملك وملكه ما تيولدوش. الوغ هاد الراعي ديال الغنم فك هذاك الولد اللي سميتو أوديب ودار لهاد الملكه على اساس غيولي ولا داكور لور فيس، يعني هادوما غيولوا لي بارون بيولو ادوبتيف. كبر عندهم واحد النهار تيلعب مع لي كورانتيان واحد الولد عايرو قال لي انت راه غير لقاوك tu es quelqu'un de trouvé. Alors مشى كيقلب il cherche la vérité donc
في الطريق يتلاقى مع الاب ديالو لايوس، ما غيعرفوش، وهذيك الطريق كانت ضيقه، خاص واحد فيهم اللي يدوز. الوغ قال لي انت تراجع، tu dois reculer. Non, c'est toi qui dois reculer. Oedipe شنو دار عنده؟ il est un petit peu vif. Elle a tué, d'accord, ce monsieur. Alors qui c'était ce monsieur? C'était son père. هو حقق التنبؤ الاول، la première prophétie. Alors بقات la deuxième prophétie، c'est que مني وصل لواحد المملكه، هاد المملكه اللي سميتها تاب، لقاها محاصره. دونك كيفاش محاصره؟ يعني il était assiégé هكذا، assiégé بواحد لو مونستر، بواحد الوحش سميتو لو سفنكس. الوغ هاد لو سفنكس ما تيخليش شي واحد يدخل هاد المملكه، كيعطيهم اللغز، واللي ما لقاش اللغز ولا تيقتلو. الوغ مني جا بغا اوديب يدخل هاد المملكه، قال لي شكون واحد لاتر مع الصباح كيمشي لو ماتان il marche à 4, à midi il marche à 2 et le soir il marche à 3. Donc خاص اوديب يلقى هاد la solution de cette énigme. الوغ قال لي سي لوم. هاد لو سفنكس قتل راسو، علاش؟ لان اوديب لقى لا ريبونس، وبالتالي شنو دار؟ الى ليبيري تاب دو سفنكس، حرر تاب من لو سفنكس. الوغ مني حرر تاب من لو سفنكس، الوغ شنو دارو لي تابان باش يكافئوه؟ ولا لو روا، سي لوي كي ديفوني اش، il est devenu le roi de Thèbes. وباش يكافئوا عاوتاني عطوه جوكاس كوم ايبوز، اللي هي في الحقيقه شكون هي؟ هي لا مير ديالو. وبالتالي اوديب حققاش جوج تنبؤات، il a tué son père et il a épousé sa mère. Alors هاد لو كوبل ils ont eu 4 enfants، Antigone, Ismène, Éthéocle, Polynice. دازو سنوات وسنوات، من بعد هاد التاب ضربها الجفاف والطاعون. اذا خاص شي واحد يطهر من الذنب. الوغ شكون اللي دار الذنب؟ هو اوديب، باسكو لا تشوي سون بير. فوالا. الوغ من بعد غيعرف اوديب بانه il a tué son père, il a épousé sa mère. الوغ شنو دار؟ فقع العينين ديالو، il s'est crevé les yeux، ما قدرش يواجه لي تيبان، لانه كان دائما كيعتبر راسو supérieur aux autres، لانه هو اللي نقد تاب من لو سفنكس. الوغ اوديب devenait aveugle, il va quitter le pouvoir وغتمشي معاه Antigone comme guide dans le désert وتما غادي يموت. الوغ بقى الحكم ولا داكور فاكون شاغر، يعني شكون اللي غادي يحكم؟ سوا ايتيوكل سوا بولينيس. الوغ هاد ايتيوكل و بولينيس داروا واحد الاتفاق، سي كو شاكان va régner une année. هاد ايتيوكل في الاخر ديال السنه ديالو ديال الحكم ما بغاش يعطي الحكم لبولينيس، وبالتالي غتوقع بيناتهم واحد المعركه، غيتقاتلوا فيها، غادي يموتوا فيها بجوج. ils vont s'entretuer، وغادي يبقى ولا الحكم فارغ. دونك شكون اللي غادي يولي لو نوفو روا؟ فوالا داكور، غيولي هو كريون. ولا شكون هو كريون؟ سي لو فرير اللي في هذا الاتجاه، il est le frère de Jocaste. Jocaste est la sœur de Créon. C'est-à-dire que Créon ou le khal d'El Antigone, Ismène, Éthéocle, Polynice. C'est leur oncle maternel. Très bien, jusqu'à maintenant, c'est agréable, c'est à merveille, d'accord? Alors, je n'aurais dit dire Créon, malgré lui le roi. Alors, Meniri ou les Malik, il va faire une loi, il va dire واحد القانون. Alors, je n'aurais la loi, بأن Éthéocle, il est considéré comme bâtal, yani héros. Ou Polynice, il est considéré comme kha'in, yani traître. عرفتوا علاش؟ لأن في نظر لي تيبان، الناس ديال تيب، بولينيس حارب ضد البلد ديالو، لأن هاد بولينيس لجأ إلى قوى خارجية، و إيتيوكل يعتبر على بطلا قوميا. alors c'est ainsi، بطلا قوميا هذا ما غيدفنش وغيبقى مرمي في الخلاء تاكلو النسور، و إيتيوكل غدار ليه جنازه عظيمه. الوغ هنايا أنتيغون شنو غدير؟ غتحدى لو روا، وغتحدى هذاك القانون، وشنو غدير؟ غدير لونتيرمون ديال خوها جوج المرات.
il a enterré son frère à 2 reprises. مرة مع 4 ديال الصباح à l'aube ومرة دفنت خوها à midi. يعني كتبان هنايا مصممة. الرابعة il n'était pas surpris par les gardes, mais la deuxième fois il était arrêté par les gardes. Alors شنو غادي يوقع؟ Antigone est traduite devant le roi Créon. ومن تما غادي يبدا ce qu'on appelle le face à face entre Créon et Antigone. يقدم لها مجموعة من باش يقنعها والدلائل وهكذا، مرة خاطب لها العقل مرة خاطب لها العاطفة ديالها، ما اقتنعاتش. دونك كانت مصممة على الرأي ديالها لأنها كانت têtue, obstinée, déterminée à enterrer son frère. Alors شنو غيدير كريون؟ ما بغاش تقنع ليه، بقى لي آخر حاجة شنو هي؟ غادي يعاود ليها ولا لا رياليتي دو سي دو فخير. شنو غادي يدير؟ غادي يعاود الحقيقة ديال خوتها بجوج، يعني إتيوكل و بولينيس، وغيقول لها شوفي هاد خوتك بجوج لي دو في نظري أنا خونة. إتيوكل et Polynice sont 2 traîtres. Alors Antigone ما عارفاش هاد السر، c'est que خوتها ils ont voulu tuer Oedipe de son vivant. علاش كبر ما بغاش يتنازل على الحكم لولادو. Alors هذا معروف عند les Thébains qu'il a voulu tuer son père pour le pouvoir، و إتيوكل ما كانش معروف. Alors Antigone bouleversée، يعني شوكي، يعني stupéfaite، شنو غدير هنايا؟ وأول مرة في المسرحية غادي تضطر ولا غادي تقتنع بالكلام ديال كريون. غادي يطلع على لا شومبر ديالها، سايي سالات القضية ديالها. شنو غيدير كريون؟ غيدير واحد الخطأ، ان غروس ايغور، واحد الخطأ فادح، يعني ان موفي با. الوغ شنو؟ بحال بدا يستهزئ بها، يسخر منها، شتي ضيعت معاك الوقت وهادي كنتي غتموتي في واحد القضيه بانال وهادي، لا شنو غديري؟ سيري تزوجي بامون وعيشي السعاده ديالك معاه فوالا اي بروفيت دو لا في. هنا بحال قلتي هاد لو بونور فيق أنتيغون، وبدات غتعني اش من جديد، غتبدا السونتيت، غتبدا تعاند من جديد. وهنا donc il va contester, protester, réagir de nouveau. alors غتقول لي حاجه وحده، deux choses، يا اما j'obtiens un bonheur absolu ولا condamne-moi à mort. كريون ما بقاش عنده هنايا الحل، لان علاش؟ طيب الي او كورون، عرفات شكون اللي دفن الجثه، جمهروا حول القصر. alors شنو قال؟ il appelle les gars. alors دخل ايمون توسلات، قال لي لا صايي، دخل لو كور، ما قبلش. les gardes emmènent Antigone à l'exécution. alors شكون هو ايمون؟ ايمون هو le fiancé voilà d'Antigone. il est le fiancé d'Antigone. alors c'est la fin النهاية. donc Antigone enterrée vivante، غتدفن حية. ايمون غادي يلحق بها، غادي يلقاها ماتت، حتى هو غادي يقتل راسو. Eurydice اللي هي la reine et la femme de Créon et la mère d'Aimon حتى هي غتقتل راسها. دونك التراجيديا باش غتسالي بالموت ديال Antigone, Aimon et Eurydice. alors نمشيو البريزونطاسيون ديال Antigone. voilà. alors هاد الطابلو غادي تفهمو مزيان. alors œuvre Antigone. Le titre porte le nom du personnage principal, Antigone. Il est inspiré du mythe d'Antigone. Réécriture moderne. J'explique. alors هاد المسرحية ديال Antigone راه مستوحاة من الميت، يعني الأسطورة ديال أنتيغون، القصة ديالها. alors شنو دار جون أونوي؟ دار لها اون ريécriture مودرن، كتبها بشكل عصري يعني جديد، اون ريécriture مودرن، يعني غيدير عدة تعديلات، عدة تغييرات كونسيرنون داكور هاد ليستوار ولا هاد لا بيس. genre littéraire، pièce de théâtre
tragédie moderne. Alors, la tragédie moderne, il est écrit en prose, dans un langage courant, parfois familier. La tragédie grecque, ou la tragédie classique, il est écrit en vers, b'shi'r, ou un langage soutenu, ou des personnages qui sont nobles, les rois, les reines, les princes, les princesses, etc. Elle mêle davantage du comique et du tragique. Alors, je ne دخل عليها Jean ennui, دخل عليها le comique, ومخلطو مع tragique. Elle mêle, toujours tragédie moderne, des personnages du mythe et de la tragédie moderne. La présence des anachronismes, robes, jeux de cartes, voitures, les costumes, pour rendre actuelle cette histoire. Alors, بحال واحد الفيلم ديال عبدو في بلاد الموحدين ديال سعيد الناصري. Alors, موتور لونغاج ما كاينش هذيك الساعه. Alors, شنو دار جون اونوي حاول يدير هاد لي زاناكرونيزم. Voilà, donc c'est présenté à une époque ce qui appartient à une autre époque. Alors, بحال خديتي الانسان ولا الاول ولا القديم لابس دوك جلود ديال الحيوانات وكيدوي في البورطابل غيتسمى هنا اناكرونيزم. Alors, robe, jeux de cartes, voitures, les costumes, aussi cigarettes, l'alcool, etc. Pour rendre actuelle cette histoire. Date d'écriture, c'est 1942. Date de présentation, 1944. On a le date d'écriture, 1942. Date de présentation, 1944. Je te dis date de publication. J'ai dit date de présentation. على لعبات 1944 وغتكتب date de publication c'est en 1946. احداث ديال هاد القصه فين غدوز في واحد المكان سميتو بالي دو تيب يعني في القصر. Siècle c'est le 20e siècle. L'époque c'est l'antiquité grecque يعني اليونان قديما ولا الاغريق. Attentionnez, في الامتحان من يعطيكم سياكل ديروا ال 20e من يعطيك ايبوك ديال l'antiquité grecque. Alors, l'auteur Jean Anouilh, dramaturge et scénariste français. Son père était tailleur et sa mère était musicienne. Il vivait de sa plume. Date de naissance 1910 à Bordeaux. Date de décès 1987 à Lausanne en Suisse. Courant littéraire, soit l'existentialisme ou bien l'absurde. Autres œuvres, Le voyageur sans bagage, Médée, L'Hermine, l'Alouette. باش تعقلوا عليهم كما كنقول للتلاميذ عندي في لي كور كنقول لهم لو فواياجور سون باجاج تفكروا سعيد مسكير ديما هاز ساكي فوق دار الماء مزيان. الوغ اي الويت جونتي الويت سي بيان. الوغ نمشيو للسياق التاريخي. فوالا باش تفهم السياق التاريخي لو كونتكست هيستوريك سي لا سيكوند غير مونديال الحرب العالميه الثانيه اللي بدات من 1939 وانتهت عام 1945. الوغ هذه هي الحيثيات ديال الكونتكست. La France était occupée par l'Allemagne nazie. Voilà, l'Allemagne de Hitler. La France est gouvernée par le régime de Vichy-Pétain. On a, voilà, les gens ennuis d'Antigone. Alors, Antigone, Jean Anouilh inspiré maintenant باش يوصف الواقع اللي كان في لا فرنسا على ليبوك. فرنسا كان فيها تطاحن ما بين المقاومين والمتعاونون مع فيشي ومع ألمانيا. وكان المجتمع الفرنسي يديفيزي اون دو يعني كان غادي نحو حرب اهليه. جون اونوي ولا دار هاد لا بيس ولا دو تياتر تراجيدي مودرن يعني بحال باش يقول للفرنسيين خاصنا الحوار ونتفاداو الحرب لان غيتفرجوا في المسرحيه وغيشوفوا كلشي غيموت في الاخر يعني حتى واحد لو فانكور اي لي فانكو سي بيان. الوغ بيتان كيمثل كريون ou la résistance المقاومه هي Antigone كترفض دوك الاملاءات ديال الكريون كيما لا ريزيستونس كترفض
voilà, les lois édictées par le gouvernement pro-allemand, le gouvernement, le régime de Vichy. Il y avait des collaborateurs et des résistants. Chez le personnage principal. Alors, le personnage principal, c'est Antigone, petite, moche, entêtée, folle, courageuse. Anida a le sens de l'obligation, du devoir. Elle est intransigeante. Et c'est quelqu'un qui est têtu, obstiné, déterminé. Alors, je comprendre l'histoire. وفي الحصة الماجية ولا اللي بعدها نعطيكم التقسيم ديال لا بيس. Situation initiale. C'est bien? Alors, situation initiale. في المسرحية كنقولوا scène d'exposition. هنا غندويو على l'histoire. يعني l'histoire d'Antigone. Situation initiale. Après les funérailles d'Éthéocle, بعد الجنازة اللي دارت لإيتيوكل, Créon ordonne de ne pas enterrer le cadavre de Polynice. Il décrète une loi qui punit de mort quiconque oserait enterrer le corps de Polynice. فين نلقاو هاد المعلومات؟ غنلقاوها في لو برولوغ. بعد الجنازة المهيبة اللي دارت لإيتيوكل, قرر كريون أن لا يتم دفن جثة بولينيس باعتباره خائنا, وقرر أن أي شخص يجرؤ على دفن وتحدي القانون سيدفن حيا, condamné à mort. L'élément perturbateur, Antigone, elle a bravé cette loi, elle a bravé cette autorité du roi. خرقات هذا القانون وقررت دفن خوها, dénumé son frère à 2 reprises, كما قلت لكم tout à l'heure, مع 4 à midi. Il est arrêté par les gardes et conduit devant le roi. البيريبيسي شنو غيوقع فيهم؟ Créon essaie de faire tout ce qui en son pouvoir pour éviter la mort de sa nièce. غادي يحاول كريون عدة مرات وعدة محاولات باش يقنع أنتيغون تراجع على القرار ديالها, ولكن هي ما بغاتش. Antigone lui tient tête, elle refuse et rejette tous les arguments présentés par son oncle. Dénouement, voilà, c'est un dénouement tragique. Les gardes emmènent Antigone à l'exécution. Situation finale, Antigone est condamnée à mort, enterrée vivante. Radil Haqbeha Aimon la rejoint dans son tombeau et se suicide. La reine fait de même, c'est-à-dire que la trace, c'est une tragédie. Créon est seul. يعني كيبان أن المنتصر منهزم. وهذا هو الهدف ديال جون أنوي. تيقول بأن حتى واحد ما غيربح, لا المقاومين لا لي كولابوراتور, يعني بحال appel au dialogue. Les thèmes abordés, le duel entre le moral et politique. ما بين هو أخلاقي وسياسي. Alors سياسي الجثة ما خاصهاش تدفن باش تكون عبرة للآخرين. C'est bien. Ou l'akhlaqi, il doit enterrer son frère. Le bonheur, le dialogue, conflit de génération, la violence. Chez le personnage Créon, Antigone, Ismène, la sœur d'Yala, qui va essayer de la dissuader d'enterrer son frère, mais il ne va pas le convaincre. إيمون اللي ستنهي علاقتها معها إيمون دون أن يعرف السبب. alors فقط ستقول له لا يمكنني الزواج بك. voilà, je peux pas me marier avec toi, il ne sait pas. الجمهور كيعرف parce qu'il va être condamné à mort. لا نوريس ولا هاد الشخصية الجديدة في المسرحية والتراجيدية ما كاينش كيكونوا فيها بحال لي بيرسوناج. نوريس هي المربية, هي لا غوفرنون, دونك la gouvernante, il y a l'éducatrice qui a veillé à Ismène et Antigone après la mort de leur mère Jocaste. Eurydice, il y a la reine. Le messager qui va raconter la mort d'Antigone et d'Aimon, la mort d'Antigone et d'Aimon, on ne montre pas les scènes de violence ou de la mort. C'est ce qu'on appelle la bienséance. Les gardes, voilà, les gardes, بشكل سلبي. تعرفوا غير الخمر, السيجارة, الكالا, etc. لو برولوغ في جون أونوي, برولوغ حقيقة هو نص,
ولكن جون اونوي رجعوا اش دونك الا بيرسونيفي رجعوا على شكل واحد كيقدم لي بيرسوناج ليستوار ايتترا. لو كور كيلعب دورين، هو دور فوالا جون انوي ومره كيلعب الدور ديال لو ناراتور il fait progresser donc l'histoire. Le page voilà c'est quelqu'un qui est au service du roi. هذا هو البراءة، هذا هو المستقبل. سي بيان. الوغ جيسبر انني توفقت نشرح لكم مزيان أنتيغون، وبغيت الشرح هذا راك خديتي أنتيغون تمشي لا كلاس فاهمها مزيان مزيان. يلا ما تنساوش ديرنا هذوك لو بوس بلو وديروا لي كومونتير وتشجعونا باش نعطيو مره اخرى اكثر واكثر. يلا على بروشين سيونس ان شاء الله.